sy'n arglwydd drwy gyflwyno hunain iddo fo a dod ger ei bron. Ger ei bron yn diolch. Ni'n cael dod â chan efo'n gilydd, ond mi gawn ni ddod â chlywed can yn y man. Dwch chi ni wenio. Ddim ein tad yn ni, diolch i ti am eich dod ger dy bron bore yma. Diolch i ti am eich mynegu moliant a'n clod i chdi fel hyn. Yng nghanol y gynulleidfa, gyda phobl wedi dod yn hyd yma i'r capel, gyda phobl adre hefyd yn dilyn. Dyn ni o dad y gofyn i ti'n helpu ni gyd i ddefoli di mewn ysbryd a gwirionedd o dad. Helpa ni gyfeisio ni, helpa ni gysnesau atat ti. I wybod be wyt ti'n ei ofyn ohono ni, ac i weld yr arglwydd Iesu Grist, ddigonol ar y cyfennu am holl beth bob amser. Mwyn ei enw. Amen. Ond te, ni wedi bod yn mynd drwy rai o'r salmau yno ers diwedd mis Awst. Ydych chi wedi sylwi? Ond ni wedi bod yn llyfr y salmau. Mae 100 o salmau. Yno, yn llyfr y mynnau, nid yn beth o ddysgu'r Calwynaidd, ond yr Hebreaid, yr Iddewon, oedd wedi mewn i wlad yr addewid, ac wedi rhoi salmau mwyn i canu, ac o sau at dim, mwyn mynegu i brofiad. Mae'n rhywbeth i'w ddweud mewn salm bob amser. Fe bynnag brofiad ydyn ni ynddo, mae'n salm sydd yn mynegu hynny. Ac wrth gyrraedd diwedd y salmau, mi oedd, os chofiwch chi, salm gyntaf yn dechrau gyda geiriau gwyn fyd y ffwr. Mi rodi anghymor yr anwylion. Dywch hynna yn gyflym felly, yr anwylion. Gwyn ei fyd, bod yna wyndig i'w gael yn cwmni Dyw, wrth i foli Dyw. Ac mae diwedd llyfr y salmau yn cadarnhau y pwynt yna bod yna wyndig i'w gael yn moliant i Dduw. Ac mae'n salmau o foliant i gyd yn gofyn am ei byd. Mae llawer o'n gweddiau ni, rydyn ni'n gofyn, rydyn ni'n deisydd, rydyn ni'n eirio dros bobl eraill, a dros sefyllfaoedd, a'r salmau ola yma. 146 ymlaen, 100 amau. Rydyn ni'n gofyn ni'n byd oddi wrth Dduw. Dim ond yn mynegu i glod a'i ogoniad. Dim ond yn moli Dyw. Am yn hyn ydi o. Felly mi edrychwn ni ar Salm 148 nefoedd a dynau yn cael ei gorchymyn i foli yr arglwydd. Ac wedyn ni glywm ni gan sy'n rhaid mynegiad ti hynny. Gan lywydd i hynny yn y man. Ond os ydych chi'n gallu gweld y geiriau, fydwch chi mowlio'r geiriau fel petai o dan masg yna. O'r geiriau felly. Molwch yr arglwydd. Molwch yr arglwydd o'r nefoedd. Molwch ef yn yr uchelderau. Molwch ef ein holl anghenion. Molwch ef ein holl miloedd. Molwch ef hael a lluad. Molwch ef holl sef disgled. Molwch ef nef y nefoedd, a'r dyfroedd sydd uwch y nefoedd. Byddai iddynt foli enw'r arglwydd, oherwydd o'r chmynodd a chreu'r hwy, ei gnaeth yn sicr byth bythwyd, oes iddynt deddf na stori. Molwch yr arglwydd o'r ddaear, chwyddreigiau a'r holl dyfnderau. Tan a chyllisg, eira a mwg, a gwynt stormus sy'n fydd i wael. Y mynyddoedd a'r holl bryniau, y coed chwythau a'r holl gedrwydd, anifeiliaid gwyllt, a'r holl rai dof, y misgiaid ac adar hedegog. Brenhinoedd y ddaear, a'r holl bobloedd, tywysogion a holl barnwyr y ddaear, gwir ifanc a gwirydol, yn
arwyr a llantiau hefyd, byddem iddynt fodoli enw'r arglwydd oherwydd i enw ef yn unig sy'n ddyrchafedig, ac y mae ei ogoniant ef i'w chlaw deiar a nefoedd. Y mae wedi dyrchafu corn ei bobl, ac ef i'w moliant ei holl fydloniad, pobl Israel sy'n agos ato. Molwch yr arglwydd. Fe bendith Dduw ar darllen a'r gwrando o'i air. Fyddwn ni groes storiad o bobloedd y ddeall yn y fan yna, holl boblaeth. Yr holl ddeall, yr holl nefoedd, yr holl ddanylion, bob un dim i roi moliant, a'i cymell i fawri yr arglwydd Dduw. A'r cysymau oherwydd a pam ddylen nhw fod yn gwneud hynny, oherwydd pwy ydy Duw. Felly, na i ofyn i Chloe Reynolds sydd ar fod. A chanu ni gan gyfarwydd, sefyll gyfarwydd i ni, gyfeithiad gan E.H. Griffiths Prestatyn Gynt, Arglwydd Dduw. A wy'n farchedig on, wrth feddwl am holl waith dyddilog i, yn hanser a byd daran on, drwy'r cread oll dyrryn a welag i. Roedden ni yn y Gwanwyn yn sylwi ar grym y cread yma, a'r blodau yn y mydd ac ati ac yn gofyn i'r rhai yn gwylio bryd hynny bod yn enwi'r blodau yma. Ac am ni bod ni wedi cael dyfnhau yn profiad o fynd natur, os ydym ni wedi cymryd y cyfle yna yn ystod y flwyddyn on wrth fynd am dro ac ati. So wi ar y tymor o Hydref yma rwan yn ei ganol a hyfrydwch hwnnw hefyd. Holl greadigaeth yn y cyfeirio ni at yr arglwydd. Wrth feddwl
We have overfished 30% of fish stocks to critical levels. We cut down over 15 billion trees each year. We have overfished 30% of fish stocks
We cut down over 15 billion trees each year. By jamming, polluting and over-extracting rivers and lakes, we've reduced the size of freshwater populations by over 80%. We're replacing the wild with the tame. Half of the fertile land on Earth is now farmland. % of the massive birds on this planet are domestic birds. The vast majority chickens. We account for over 1/3 of the weight of mammals on Earth. A further 60% are the animals we raise to eat. The rest, from mice to whales, make up just 4%. The human beings have overrun the world. Sy'n rhwng ni, cysylltiad clos, y gwead agos yna sydd rhwng ni a'r greadigaeth rydyn ni'n byw yn ni ac yn rhan ohoni. Nwch chi ni gael bethau yma mewn cof, fod yn cyflwyno gair o wedi. A bod yn edigeirio ger bron Duw. A mae'r hyn da ni'r rhan ohono fo, rhan diwyno yn deunar dda ni'n. Dilyn tad, diolch i ti fod ti yn cymell ni atat, cymell ni nesau atat oherwydd fod ti wedi'n galw ni fod yn bobl i chdi. Byddwn ni'n diolch i ti o dad am y cyfrifoldebau wyt ti wedi gosod arno ni fel pobl i chdi. Madden ni arglwydd, i ddweud cymryd y cyfrifoldebau yna o ddifri fel y dylen ni. Dwi'n dad oherwydd, dyn ni'n gwybod, oherwydd yn hunanoldeb yn hynny. Oherwydd y barista, oherwydd o dyn fel y gymau, y mae yna ddifwyno yn digwydd. Nid yn unig ddifwyno ar fyd natur. Ddifwyno ar bobl a chenhedloedd, dwy'n tiroedd, camddifadu nhw o'r hyn y ddyle fod yn eiddo iddyn nhw hunain. Gadrwydd yn i'n gofyd y faddiant sy'n am yn rhan ni'na. Falle bod ni'n meddwl mae'r rhan fechan sy'n gen i. Gadrwydd i di'n atgoffa ni o'r hyn da ni wedi gwneud bore yma. Godi'n gorau ac yn dibynniaeth ni ar bobl byd ac ar y byd da yma dyn ni'n byw ynddo fo.
i gael yn paned, wrth i ni roi'r trydan a'r golau ymlaen, wrth i ni ddod yma, wrth i ni mwynhau yn hyn sydd yn cynnal ni o gwmpas fel cymdeithas. Yn ymwybodol iawn o modant, ond troedio ninnau, troedio trwm ninnau ar y ddaear rafa yn wyt ti wedi gosod ni arni ni. O paniadrwydd, fod yn sefyll o blaid y greadigaeth. Fel rhan o'r greadigaeth, nid ar ei mwyn i hunan, ond er y clod y gogoniant i chdi, na ddoli y greadigaeth ar ddaear y deniadrwydd. Ond y gydnabod di yn greuwr y cyfan, a dyled ninnau i chdi i roi clod a mawl a gogoniant i chdi. I ddwyn y greadigaeth yma hefyd, i ddwy'r gogoniant hynny, ac i rannu gogoniant sydd a bod y holl goglwaith ddadwy, cael cyfle i dy gydnabod di ac i dy fwynhau dithau, ac i fwynhau'r hyn yr wyt ti wedi osod o'n gwmpas ni. A dyn ni adlwyd bob angiondeb yn i'r rhan ohono, ac yn y manna, yn y golchi, yna dyn ni'n dderbyn oherwydd gwaith Crist yn llifo troson. Herwydd y Crist mawr yn ardalwyd troson ni ar y groes un maith. Dyn ni'n gofyn i ti adwydd, bydd yn helpu ni beidio pharhau yn y pechod. Bod, fel bob achos arall, yn cymryd yn glanhau, cymryd yn sancteiddio gen i ti, gwella'n ffyrdd, dod yn edifeirio gyda bron o ddydd i ddydd, ac yn ceisio eto dy deyrnas di, ceisio gogoniant, ceisio dewyllus i adwydd, ar cyfer ninnau ar gyfer dy byd. Gan fod yn ymwybodol iawn, ond rhan ninnau yng nghanol yr amgylchedd yn byw ynddo. A drwy ddall o bethau byd yn llond i trafferth ar hyn o bryd. I dathrefnu ar gyfer ei boblogaethau. Yn wyneb pandemig dyn ni ynddo. Dyn ni adwydd yn gofyn ar ei gyfleon wedi cael ei colli. I fod yn sefyll o blaid rhai sydd mewn angen, rhai sydd yn dioddef oherwydd bod yr amgylchedd yn cael ei effeithio. Bod yr hyn y gellir i'w wneud, yr hyn sydd wedi ennill yn brofiad ac yn roethineb yn ystod y cyfnod yma, yn cael ei gadw ar gyfer y cyfnod nesaf yma dyn ni'n mynd i ddod o hefyd. Nid i arwain ac nid i roi pob roethineb i. Nid i roi yr deimlad yna, ond cyfrifoldeb yn hynny, ac o'r angen mawr yma sydd o'n cwmpas ni adwydd. Nid er mwyn iddo fo'n llethu, nid er mwyn iddo fo'n ysgogi ni adwydd, i gyd weithio ac i wneud allwn ni efo gilydd, er mwyn y byd da di a bobl i gyd sydd yn byw ynddo. I gwasanaethu ac i ddwyn gogoniant, i helpu wrthau i ddwyn gogoniant i ti. Oedd y bendith di ar bawb sydd ar meddwl ni y gorfa. Ofyn i chi roed y law, bawb sydd yn gofalu, bawb sydd yn pryderu, bawb sydd yn dygeisio di, bawb sydd mewn unrhyw dywyllwch, a i chdi neu drwy, bydded i chdi osod y law arnynt, a rhoi iddyn nhw dan nefedd dy hyn a'r bendith. Yn gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist, bydd ar ôl batrwm o wedi i ni, yn wedi'r adwydd. Ni'n tan, hwnnw sy'n edrych, tan teulu'r dew, delwedd y deyrnas, cyfer dywyllus, neu ysgrifennu, felly ar y ddaear. Dylwn ni heddiw i barad yn hynny, a mae ni gydio, fel yma ddyn ni'n hynny'r, ac ar hynny o ddeigeth, sydd wared ni rhagdi, yn sydd o'r tîl deyrnas, a nerth ar ogoniant, yn ddod Amen.
Colli'r lluniau yna hefyd. Lluniau'r stormydd a'r gyfroedd ac bob math o bethau sydd yn crwydro ar hyn uned y ddaear. Bobl yna i gyd sydd yn byw ar y ddaear ni 7.4 biliwn dwi'n credu gan gynyddu o hyd ac o hyd. Mae'r Salm yn sôn am y moliant yma. Mae'r bobl yma i gyd i roi. Ac yn wir yma'r greadigaeth i fod i roi i Dduw. Dim ond i foli Dduw, ac wrth i foli o, i mwynhau o, ac i allu mwynhau o beneithion da mae o wedi i roi i ni yn ogystal. Mae'n alwad yn y salmau ar ein unigolyn foli Dduw, Salm 146, Enaid mola yr arglwydd. Ar y gymuned hefyd, Seion foli Dduw. Efo'n gilydd, caru'r greadigaeth yn y fan yma, foli Dduw, yn nefoedd a'r ddaear. Mae'r heswm yn nefoedd am foli Dduw wedi oherwydd efeolchmynodd a dweud a chrewyd hwy. Fe wnaeth yn sicr roes yn mynd nef na stori. Mae'n moli oherwydd i fod o'n greuwr ar ei cyfer. Ac mae'r ddaear hefyd i foli. Fel mae'r nefoedd wedi creu ac yn wrth gylchdroi ar ni'n edrych ac yn gweld y sên yn ei sylwi ar fwy o sên eithwyr. Mae'n cael menes i ystalwm iawn o'n i'n noson glir. Llai o oler rwsyd o gwmpas. A mwy o sên i'w weld. Wrth edrych, dyn ni'n cael yn dwy'n i foli yr arglwydd hefyd. A meddwl yn nghanol yr ehangder yma, a beth yw dyn i ti ei gofio. Mae'r ddaear yn ogystal yn moli Dduw oherwydd ei enw efrydig sydd dyrcharedig. Cymau ei ogomiant yw chlaw y ddaear a'r nefoedd. Bobl i roi moliant iddo fo yn yr ysgol. Moliant. Rhoi ei hunain i Dduw. Rhoi ei hunain oherwydd bod o wedi ei creu. Rhoi a bod yn nhw ei hunain hefyd. Ac mae'r cwestiwn yna dwi'n mynd ar blaen i fi yn sut mae'r greadigaeth i foli Dduw. Sut mae seren yn moli Dduw, sut mae'r lleuad yn moli Dduw, sut mae'r planedau. Felly, sut mae'r anifel gwyllt, mi glwson ni mai 400 o mas bywyd y ddaear sydd yn wyllt yn anifeiliad gwestiwn felly. Sut mae rheini? Sut mae'n cyd-efeb ni'n ar gath a'r sgodau yn moli Dduw. Mae'n gwneud hynny. Yn unig drwy ddilyn i deddfau drwy fod pwy ydyn nhw i fod a pwy mae Dduw wedi'w creu i fod. Ac yn gweld rhoi allwn ni fod yn dychryn, mi allwn ni fod yn anobeithio wrth feddwl am yr ymgyrchoedd tuag at diogelu amgylchedd. Ond, ni'n gofio fel popeth arall bod yr heini yn llaw Dduw. Bod Dduw yn fwy na'r pandemig mae gen i yno. Dduw yn fwy na'r anawsterau. Dduw yn fwy hefyd na'r argyfwng a na'r amgylchedd yn ni ar hyn o bryd. Fel popeth arall, syniad Dduw ydy diogelu'r ddaear. O sydd wedi chreu ni, o sydd yn gorchymyn ninnau i ofalu amdani hi hefyd. Sydd ni'n gweld yn Genesis
dan yn cael ei chreu, a dyn a dynes yn yr ardd yn cael ei gosod yno i ofalu, i stiwardio. Ond mi wydded yw, a bydded un yn cymryd mantais. Felly, mae'n rhoi cyfraith sydd yn galw i'n gyfri, yn ei gofyn iddo fo roi llonydd i'r ddeall, ac i adael iddi orffwys yn ei thro. Dyn ni ddim wedi gwneud hynny, dyn ni ddim dal ati beidio gwneud hynny. Yn hanon cyfraith yr arglwydd, Deuteronomion, Leviticus, mae'n ofyn ar ein i roi llonydd i'r ddeall, unwaith ym mhob 7 mlynedd. Ac o'n i chredwn ni ar hyn o bryd bod y ddeall yn cael mwy o lonydd nac a gafodd hi ers tro byd mewn gwirionedd. Nid ydych chi hau eich meisyn ac i docio eich gwynllanoedd. Rwch lonydd a wyddyn, ac i bynnwch arna i am y wyddyn honno, ac ar y hyn oll ych chi gasglu'n blynyddoedd eraill. Mae'n rhaid cyfle i'r ddeall ddal i fyny efo'r un. Mae'n rhaid cyfle i'r ddeall. Ond yn hwn wrth y gyfraith hynny, nid yn unig cyfraith yn mynd â ddeall ydy, ac i yn orchymyn i ddiogelwyr ddeall. Ond mae nawr chymyn pendant yn mynd â pobl y ddeall hefyd. Ac yn hyd a rhai gorffwys i'r ddeall bob 7 mlynedd, a mae pobl yn cael ei gollwng o'i dyledion. Mae pobl yn cael ei ryddhau o'i caeth gwasanaeth. Mae nhw wedi mynd iddo oherwydd i dyledion. Mae pobl i gael eu tiroedd yn ôl, a mae yna reset i'w osod. Dydy'r ddeall ddim yn bodoli ei mwy un, nac am ei phen un. Mae'n bodoli mewn berthynas hefo ninne ac hefo Duw. Un ydyn, un yn rhwng am gilydd. A'r arglwydd Duw yn disgwyl ar ei ninne. Helpu'r greadigaeth yma i fod yr hyn y mae o wedi bwriadu iddi i fod. I fod yn rhywle lle all i ogoniant o cael ei gweld ar ei orau. Hynny o beth. Mae'n ddiogelu i fod ar y ddeall. Mae'n ddiogelu cymunedau hefyd. Mae'r pethau na'n mynd efo'i gilydd os ydych chi'n diogelu gallu bobl yma cyfoeth Cristnogol yn ei wneud a lawer iawn o fudiadau eraill i fod yn cynnal ei hunain, i fod yn gallu casglu dŵr pan maen nhw'n disgu, i fod yn gallu wneud y gorau o'r pryd sydd ganddyn nhw, yn hytrach na fod yn cael ei ddifwyno. Mae'n diogelu pobl a'r ddeall yma nhw wedi gosod arno yr un pryd. Dio ddim yn un neu llall. Mi fasen y lawer o bobl yn licio. Dwi'n cyhyd o ddeud atyn ro hynny. Llawer o amgylchewyr licio petai holl boblogaeth pobl y ddeall. Nid o golwg. Yn gadael llonydd i'r ddeall. Bod yn hi hyn lle. Mae'r ddeall wedi'w chreu. Mae'n perthynas o'r dyn. A felly mae Duw wedi gosod ninne i ofalu fod, gan wybod y byddai yn cymryd mantais. Ond be di'r ateb? Felly, ni'n cofio y llun yna, nes ni'n dangos eich chi'n gynt, fel mae'r salm yn sôn, chymod y ddeall i gyd i foli diwod ar coed, y cedrwyd cadar, ar anifeiliaid yn maes i gyd. Nid trwy siarad, nid trwy ddweud, nid trwy sgwennu, ond trwy bod. Nid trwy bod yn debyg i ni, ond trwy bod yn debyg i nhw hunain. Trwy bod yr un yma'n mwy hunain i fod, ac na Duw wedi'w creu nhw i fod. Rhyw gar tŵn ydy'r salm yna, sy'n sôn o eisiau i'r greadigaeth
bwyntio mis at bob fath o ledd. Byddwn ni'n gweld o'r cochwyn bod y ddaear wedi melltithio herwydd dyn. Wedi dioddef o herwydd anufudd-dod dynoliaeth. Anufudd-dod addag edda yn yr ardd. Peidio gwrando ar ddim. Y mynnu mae nhw yn gwybod orau. Gwrando celwydd ar ddiw. Herwydd hynny, maen nhw'n disgyn bechod. A maen nhw'n anfydhau i ddiw. Ac maen nhw'n ganlyniadau hynny. A mae'r diwyno, mae marwolaeth, mae haint yn dod yn rhan o'i ddaear dan. A ddaear dan melltith. Mae chwyn yn mynd yn haws i byddu na chnydau. A y ddaear yma yn cael ei ddiwyno oherwydd anufudd-dod dyn i ddiw. Yn nhw'n rhoi y gogoniant yna sy'n dyledus iddo fo. A mae'r salm yn sôn am bobl hefyd fel rhan a natod o'r greadigaeth yma. Sôn am yr holl bobl. Nefoedd i gyd, ddaear i gyd, holl gynnwys i, bobl i gyd. Bonedd a gwren, gwryw a benyw, hen ac ifanc. Yr holl bobl i fod yn rhoi gogoniant iddo fo. Ac yma ei bobl arbennig yn ewd i'w galw ato fo'i hun. Ni weld ar ddiwedd y salm yna. Mae rhai sy'n nesau ato fo. Eisiau gweld y salm eto. Ei holl ffyddloniaid, pobl Israel sy'n agos ato. Rheini sydd i ddweud am ogoniant Duw, sydd i ddweud yn dda amdano, sydd i beri bod eraill yn gallu dwyn gogoniant iddo fo yn yr ystod. Oherwydd, nid yn ni yn unig mae Duw am i ddwyn gogoniant iddo fo ac i'w gydnabod o. Mae am i bawb gael y fraint yna a mwynhau y berthynas yna sydd yn bosib hefo fo'i hun yn ysgrifus. Not ti, mae'n eithio'n holl dyrwythau y ddaear yn y Duw wrth Abraham. Yn ei had o, yn Iesu Grist. Yn y newyddion da ac yn yr hyn y mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei wneud. Mae pob cenedl a wyneb y ddaear i gael ei bendithio. Glywed y newydd da yna. Sydd yn iachau dynoliaeth. Sydd yn dwyn ni'n nôl i geisio'r arglwydd. I ddod yn bobl iddo fo. Ac i ganslo, i rymnu'r felltith yna sydd ar yn ddaear ni. Wrth i ni gael cydweithio eto gyda'r arglwydd. Dod â chyfiawnder yn byd. Yn sgil hynny, y mae y ddaear yn dod i'w lle. Sicr, dyna i fwriad o ar yn cyfer ni. Achub y byd y daeth Iesu, oherwydd i fod o'n caru y byd a'i bobl yn cyfan. Ni'n sôn am achub y blaned. Mae angen diogelu'r blaned yma. Mae angen achub y byd a'i holl bobl. Dyna mae Iesu Grist yn dod i wneud. Dyna dyn ni'n cael yn galw i ymateb iddo. Ac dydy ddim ymateb o ymgyrchu yn unig oherwydd bod o'n beth da i wneud ac yn sicr i fod o. Ond mae o'n ymgyrchu, a mae o'n ddiogelu, a mae o'n leisio yn yr aniafiawnder sydd o'n gwmpas ni, leisio yn hunanoldeb yn hunain. Mae o'n wneud rhywbeth am y sefyllfa plastig ac sefyllfa carbon dioxide a mynnu adnewyddadwy. Dyma pethau mae hyd a'i ystyriaethau sy'n hyd yn symbol agos. Llenwch chi erthygl ieuan yn papur fanna, i welwch chi, na dydy bod â chad trydan ddim yn ateb y broblem,
Dwi'n ymwneud pethau'n syml, yn ystreithiau, yn anodd hynny i gyd. Fel efo pob dim arall. Dwi'n gofio pam yn bod i'n gwneud hyn. Hefyd, y Dyw wedi cael y byd gymaint. Un a'i holl bod, oedd wedi'i rhoi i fawr. Gan y hollter bynnag a gredodd o, ond cael ohono fywyd trafodol. Bywyd yna, a berthynas yna'n dechrau yn y byd hwn, efo'r arglwydd, dwi'n gogoniant a mawl i weld, yn cynorthwyo'r greadigaeth i gyd, i fod ar ei gorau, i rhoi mawl a gogoniant i ddiw. Diolch i'r arglwydd am gael bod yn rhan o'r moddiant yna iddo ef. Amen. Ac un emyn gyfarwydd iawn sydd yn mynegi ac yn dweud am yr haleluia na sydd yn ein henaid ni ydy emyn fawr Miss Nicholas sydd i awnaeth y wyrth o Grist ma'r dyn. Sydd i arollodd dolais i glas a dyn. Gydiais yno drwy ysbryd fan ni allaf trafod ddim ond camau'r gan. Melodiau'r cread yna, yr harddwch yna, pethau sydd o'n gwmpas yn un ar hyn y mae Dyw wedi i greu i gyd. I fyw ni ganu os edrwn ni. Dwi'n gyfrwng yw'r dechnoleg arall yn y fan yma.
Iesu Crist, a chwarae Tyneb, ras ysbryd